Il était une fois, dans une petite chambre de bois éclairée par une douce veilleuse en forme de lune, 3 peluches très spéciales qui vivaient ensemble. Minou, la peluche chat au pelage doux et gris, Plume, l'adorable oiseau en peluche aux plumes colorées, et Léo, l'ours en peluche brun avec un grand sourire. Chaque soir, avant de s'endormir, ils aimaient se raconter les aventures de leur journée, partageant ensemble les découvertes et les petites joies qui les faisaient sourire. Ce soir-là, Minou, Plume et Léo étaient blottis dans leur coin préféré, sous une grande couverture moelleuse, prêts à s'endormir tout en partageant leurs histoires. La douce lumière de la veilleuse en forme de lune baignait la pièce d'une lueur apaisante, et dehors les étoiles brillaient comme de minuscules diamants dans le ciel. Minou, avec sa voix douce et feutrée, commença la première. « Aujourd'hui, pendant que vous faisiez la sieste, je suis sortie pour explorer les environs et je suis tombée sur un lac. Mais pas n'importe quel lac, c'était un lac magique. L'eau y était si calme que je pouvais voir mon reflet, et les petites vagues semblaient chuchoter des secrets. Plume, curieuse et rêveuse, demanda « Et que disaient les vagues, Minou? Est-ce qu'elles te racontaient une histoire ?» Minou hocha la tête, un sourire serein se dessinant sur son petit visage de peluche. Oui, elle parlait d'une ancienne légende, celle de la lune et des étoiles. Elle disait que chaque étoile dans le ciel est née d'un souhait et qu'elle danse chaque nuit pour réaliser les rêves des enfants. Léo, qui aimait les histoires douces et poétiques, se blottit un peu plus sous la couverture. Il aimait entendre parler de ces mystères du monde et imaginait déjà le lac brillant sous la lumière de la lune. Ensuite, Plume, qui n'avait jamais peur de s'aventurer dans de nouvelles explorations, raconta son propre moment magique. Pendant que Minou explorait le lac, moi, je suis allée au jardin des papillons. Il est rempli de fleurs colorées et il y avait tellement de papillons que le ciel semblait être peint de 1000 couleurs. Ils volaient si doucement que j'avais l'impression d'être entourée de petits nuages légers. Minou, les yeux pétillants d'émerveillement, demanda « Et que t'ont dit les papillons, Plume ?» Plume répondit d'une voix douce. Ils chantaient une petite mélodie apaisante, presque comme une berceuse. Ils m'ont raconté que chaque soir, ils aident les fleurs à s'endormir en leur murmurant des chansons. Je me suis allongée parmi les fleurs et j'ai écouté leurs chants jusqu'à ce que je sente mon cœur s'apaiser, comme si toutes mes pensées devenaient légères. Léo posa doucement sa patte en peluche sur celle de Plume, inspiré par cette image paisible. Il imaginait le ciel parsemé de papillons et pouvait presque entendre leurs chants. Léo, qui était le plus grand et le plus doux de la bande, partagea enfin son aventure. Avec un sourire, il raconta « Pendant que vous étiez toutes les deux occupées, je suis montée sur la colline des étoiles. Là-haut, le ciel semblait si proche que j'avais l'impression de pouvoir toucher les étoiles. J'ai fermé les yeux et j'ai senti la lumière des étoiles se poser sur moi comme une couverture chaude. Minou et Plume, captivés, écoutaient attentivement. « Que ressentais-tu, Léo ?» demanda Minou. Léo ferma les yeux, se remémorant le doux moment. J'avais l'impression que chaque étoile me souhaitait bonne nuit. Elle semblait en veiller sur moi, et j'ai senti tout autour de moi une paix infinie, comme si toutes les inquiétudes de la journée s'étaient envolées. Minou et Plume se blottirent un peu plus près de Léo, réconfortés par cette image de paix et de sérénité. Ensemble, les 3 amis restèrent en silence quelques instants, imaginant les étoiles, le lac paisible et les papillons colorés. Puis Plume, qui aimait inventer des jeux doux, eut une idée. Si chaque étoile est née d'un souhait, pourquoi ne ferions-nous pas un souhait à notre tour avant de dormir? Peut-être qu'une étoile nouvelle brillera pour nous ce soir. Minou et Léo aimèrent cette idée et fermèrent les yeux, chacun formulant un souhait tout doux dans leur cœur. Minou souhaita que leurs aventures continuent de les emmener dans des endroits enchanteurs. Plume souhaita que chaque enfant, chaque nuit, trouve le calme et la douceur pour des rêves sereins. Léo, de son côté, souhaita que tous leurs souvenirs ensemble restent à jamais dans leur cœur, comme les étoiles dans le ciel. Ils s'endormirent, blottis les uns contre les autres, sous la douce lueur de la veilleuse en forme de lune, bercés par leurs histoires de la journée. La chambre était calme, et à travers la fenêtre, une étoile filante traversa le ciel, comme pour réaliser leurs souhaits. Alors qu'ils étaient endormis, quelque chose d'extraordinaire se produisit. Les 3 peluches se retrouvèrent transportées dans un monde onirique, un paysage fait de collines de coton, de lacs d'étoiles et de forêts lumineuses. Là, chaque rêve devenait réalité. Minou, Plume et Léo flottaient doucement, emportés par le courant d'un ruisseau étoilé, tandis que des papillons les entouraient, formant un cortège lumineux.
Ils traversèrent des paysages paisibles, où les arbres semblaient sourire et les fleurs chantaient doucement. Des petites lucioles dansaient autour d'eux, guidant leur chemin avec une lumière tendre. Peu à peu, le rêve les ramena doucement vers leur petit coin douillet. Minou, Plume et Léo se réveillèrent avec un sourire, toujours blottis les uns contre les autres, sous leur couverture moelleuse. Léo, avec sa voix tendre, murmura « Ce rêve était si réel. Je pense que nous avons vraiment voyagé ensemble cette nuit. » Plume, le regard encore rêveur, acquiesça. « Les étoiles ont exaucé nos souhaits. Nous avons voyagé dans leur monde magique. » Minou, posant doucement sa patte sur celle de ses amis, conclut d'une voix douce. « Peut-être qu'en fermant les yeux chaque nuit, nous pouvons retrouver cet endroit où nos cœurs sont apaisés. » Ils se souhaitèrent tous une douce nuit, sachant que leurs aventures les mèneraient toujours dans des endroits aussi apaisants et merveilleux.